makipi. Ñukanchik kay difunto almawkunamanta, ñukanchik abuelokunamanta, ñukanchik mamakunamanta, ñukanchik wawakunamanta chikarinpas kaykupi mañankapas shamushkanchik kay estadio comuna estadiopi. Shinaka ashtawankari kaypika tukuykuna Pay Diospa makipi mingarishpa, Pay Diospa makipi confiashpa, kay almakunamanta responsospa, wakchakaraykuta shinapaychu okipanikuna, shinaka kallaringapa ashtawankari Pay Diospa presenciakupi mingarshunchik. Dios yayapa, Dios churipa, Dios sama espiritupa shutipi chasna kachun. Padre nuestro que está en el cielo, santificado sea tu nombre, venga nuestro reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, no nos dejes caer en tentación, mas líbranos mal. Amén. Dios te salve María, llena de gracia, Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto del vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Soma papito go chekaribas kaypi, alma ukuna ñukanchi difunto, alma ukuna kay llaktamanta, alma tukuilla, alma ukuna ma chekarimbis oficerispa chekarimbis kay momentopika. Chekarimbis kay wakchakaraykupi alinajunkapa, ashtawankari kan Dios ayudashka kawanki papito Dios, kan Señorpa makipillamin mingarispa, ashtawankari kay comuna, kay cercado llaktakupi, kay estadiokupi, kay wakchakaraykuta shinashpa y alegrinchi, kan soma papito Dios chekarimbas ayudapanki, que alma ukunama. Chayana kaupika kan Señorku chayachipanki nishpallami mañashpa sakrinis. Hatun misakikunapi, hatun misakikuna, unwikuna, kay mundo enteropi kay mandami kay Pascua punchakunapi kasna punchakunapas mana kutakachikunaman orejochon sakikunamandami kaykunapi kanajonchik pero shinakaspapas na kutakachipi kanallaka ninusterencho pay Dios tamañankapaka Dios tamañankapaka maypi bosquepi kashpa waykupi kashpa orkupi kashpapas maypi kashpa pay Dios tamañankapika payka uyashami nin kawsami kananinmi chay kaskamanta ashakota paluspalla kay wañushka hindikunapa vidata yuyarispa tukikuna charini ñukanchikunapa abuelos abuelakunata ñukanchipa wawkikuna primo wawkikuna familiakuna tía mamakuna tío mone machina ñamishashpa kaychu munduma risqakunata charinchik tukikunallata ñukanchipa kawsa ñukanchipa mille cuerpo ñukanchipa Puchayo ayche cuerpollami wañuspapas tukuringa alpaman polvo yaringa panicona pero ñukanchikunapa causa espíritu almaka mana wañungachu ima orapas na wañungachu payka kawsami tuki puncha kawsankapak kidan chupunchapi Dios nirkami ñukanchiktaka kanka wañuspapas alpa kanki y wañuspapas alpama tukungi nishpa payka nirka y ñukanchikunaka chupunchaka tukuringa mi alpa kaypika nakyanchikikukunas ña wakin olla llapan hupimukunas nakimas mayrunkuna kaykunami ñukanchikunapa runa kawsaykuna ñukanchipa runa costumbre kawsashaka shamushkanchik apashpak ñawpami shinapas kachun ñukanchikunapak almakunaka na mikunataka na mikungachu sino que ñukanchipa mikunan samaykutami almakuka mikushpa tigrana kunan nin paykunaka chay kaskamanta kasna wañuy punchakunapi wañushkakunapa punchapi ñukanchikunapa kawsaq hinti almakuta kaparikpika paykunapas uyanami nin ñukanchiktami kaypika narikunchik paykunapak almakuta purikuta narikunchik ñukanchiktaka Dios nirkami kanka kawsaq kanki y wañushpapas kanka kawsankimi nirka mayka Diosta krikunaka nishpa nirka chaymantami kay punchapi ñukanchikunapak shu ñuka mama ñuka paywa punta kawsi ukupi yarispa paluspaka ñukanchikuna maypipas montón gentekuna kana hukpin tal vez ñukanchikuna semanata ishki semanata maypipas para hukpin y familiakuna shama hukpi katapurinka nin ñuka mamata o taytayta rikupanki nishpa nachamuparka nishpa tapuna hukpi gentekunaka ninka na rikunechu nishpa nipika ñukanchikunaka llakirishpa llakilla shayarinajurinka na shamujarkachu nishpa na rikunechu nishpa nipika ñakuti
Shamujurkami ñambi mi karka nishpa nipika ñukanchikkunaka kushkushpa pawanakurinka. Chasnami almakunapas paykunaka ñukanchik hinchikuna warmi kashpa, kusa kashpa, ushi kashpa, churi kashpa kashna ñukanchikkunapa wañushka punchakunapi kimirikukpika paykuna